Baik, kita mulakan surah Yunus ayat 98. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Falaulah, maka jikalau tidak, kanat adalah ia, qaryatun satu negeri, amanat telah beriman ia, fanafa'aha lalu telah memberi manfaat ia akannya, lalu telah memberi manfaat ia akannya, imanuha oleh keimanannya, illa melainkan kaum Yunus, lama manakala amanu telah beriman mereka, kasyafna telah kami hilangkan, anhum dari mereka, azabal khizyi azab yang menghinakan, fil hayatid dunya dalam kehidupan dunia, wa matta'nahum dan telah kami beri kesenangan akan mereka, dan telah kami beri kesenangan akan mereka, ilahin sehingga satu ketika. Ayat 99. Walau dan jikalau sya'a telah berkehendak ia, Rabbuka oleh Tuhan engkau, la amanah nescaya telah beriman ia, man oleh orang yang, fil ardi di bumi, kulluhum tiap-tiap mereka, jami'an semuanya, apa anta maka apakah engkau, tukrihu engkau paksa, an-nasa akan manusia, hatta sehingga, yakunu jadilah mereka, mukminin orang-orang yang beriman. Baik, sama semula. Walaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha, maka jikalau tidak adalah ia satu negeri telah beriman ia, maka telah bermanfaat ia akannya,
oleh imannya. Maksudnya, satu negeri, satu Korea, bila beriman, maka sudah tentulah bermanfaat imannya sebelum turun azab. Bila dah turun azab baru nak beriman, maka tidak ada artinya lagi. Sebab kematian itu, kalau mereka kufur, maka matilah dalam kufur. Jadi tidak ada artinya lagi iman itu. Illa kaum Yunus, melainkan kaum Yunus, lama amanu, manakala telah beriman mereka. Kaum Yunus asalnya mereka menolak ajaran Nabi Yunus, sehingga Nabi Yunus merajuk Nabi Yunus sehingga ditelan oleh ikan. Jadi selepas peristiwa itu, kaum Nabi Yunus telah beriman semula atau percaya kepada Nabi Yunus. Dan padahal Allah hampir-hampir nak menurunkan azab buat kaum Nabi Yunus. Tetapi kerana mereka maknanya lebih awal beriman daripada azab, maka bermanfaatlah iman. Kasafna anhum azabal khizi fil hayati dunya. Telah kami hilangkan dari mereka akan azab azab yang menghinakan dalam kehidupan dunia. Wa matta'nahum ila hin, dan telah kami beri kesenangan akan mereka sehingga satu ketika. Satu ketika maknanya sehingga ajal. Inilah kisah kaum Nabi Yunus, yang mana hampir-hampir mereka akan ditimpa oleh azab yang menghinakan. Tetapi kerana mereka beriman semula kepada Nabi Yunus, setelah peristiwa yang saya sebutkan tadi, Nabi Yunus dimakan oleh ikan kerana merajuk kaum tidak beriman tadi. Tapi akhirnya mereka menerima kerasulan Nabi Yunus alaihissalam. Jadi Allah telah memalingkan azab itu di dunia, sehinggalah dapat mereka bersenang-senang sehingga satu ketika, iaitu sehingga ajal. Walau syaa rabbuka, dan jikalau telah berkehendak oleh Tuhan engkau, la amana man fil ardi kulluhum jami'ah, nescaya telah beriman orang yang di bumi, tiap-tiap mereka semuanya. Jadi kalau Allah mahu, Allah boleh jadikan manusia semua ni beriman macam mana malaikat. Tak ada satu pun yang tak beriman. Kalau Allah mahu, Allah boleh jadikan semua yang di bumi ini beriman. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'min? Maka apakah engkau, engkau ni balik kepada Nabi lah. Maka apakah engkau ya Muhammad, engkau dapat memaksa akan manusia sehingga jadilah mereka orang beriman? Jadi sebab itulah Allah turunkan Rasul, nak memberitahu kepada manusia tentang keimanan. Jadi Allah katakan, adakah engkau nak paksa manusia, wahai Muhammad, nak paksa semua manusia ni sehingga mereka beriman? Itu makna tidak ada kesanggupan atau kemampuan buat Nabi untuk menjadikan manusia semua beriman. Yang beriman itu atas hidayah Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala memberi hidayah kepadanya, sampai bila pun dia tetap menolak apa-apa ajaran Rasul dan mati dalam keadaan kufur. Baik, itu sama lagi ayat yang ke-100, wama, dan tiada. Kana adalah ia, linapsin bagi satu diri,
an bahawa tu'mina ia beriman, illa melainkan biiznillah dengan izin Allah, wa yaj'alu dan ia jadikan ar-rijsa seksaan alal lazina atas orang-orang yang la ya'qilun tidak mereka mengerti. Baik, simak semula. Wa ma kana li nafsin anta an tu'mina illa biiznillah. Dan tiada adalah ia bagi satu diri bahawa ia beriman dengan izin Allah, melainkan dengan izin Allah. Jadi bila kita lihat ayat ini, bermakna seseorang yang beriman itu hakikatnya sebenarnya dengan izin Allah. Selagi Allah tidak izinkan, maknanya orang itu tidak akan beriman. Sebab itu, adakah Nabi nak memaksa manusia supaya beriman? Ataupun diri kita ni nak mengajak semua orang boleh beriman? Tak dapat. Kita hanya boleh menyampaikan hal iman, perkara-perkara iman. Tapi kita tidak boleh memaksa mereka untuk beriman. Kalau diberiman pun, biiznillah. Hakikatnya dengan izin Allah. Apa bezanya Abu Talib dengan orang-orang yang dia mati, tapi di saat nak mati dia beriman? Contoh cerita-cerita daripada orang-orang yang mak bapak dia bukan Islam, tapi si anak ni sudah Islam. Jadi bila maknya ataupun bapanya nak meninggal, dia pun membisikkan kepada kepada orang tuanya kalimah la ilaha illallah. Dia pun mengucapkanlah kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kenapa? Apa bezanya orang Abu Talib dengan bapa mereka ini yang dikatakan anaknya Islam tapi bapanya tak Islam? Keimanannya bagaimana? Jadi kita berpegang begini. Abu Talib dia memang sungguh-sungguh dia tidak mau meninggalkan agama musyrikin. Jadi sampai mati pun walaupun Nabi mengajarkan kalimah la ilaha illallah, dia tidak boleh terima lagi sampailah dia mati. Berbeza dengan ibu bapa yang dia tidak beriman. Tidak beriman itu bukan dia menentang Islam, bukan. Dia tidak beriman kerana dia masih berpegang kepada ajaran nenek moyang mereka. Dikira sebagai taklid. Taklid. Dia taklid dengan nenek moyang mereka. Jadi dia tidak menentang Islam, tapi dia hanya mengikuti agama yang dia sudah diajarkan oleh moyang-moyang mereka macam tu. Tapi setelah anaknya masuk Islam, kemudian dia melihat bahawa anaknya yang Islam itu akhlaknya lebih mulia daripada anak-anak yang tidak Islam. Maka si orang tua ni terbuka hatinya untuk masuk Islam. Maka bila saat akhir, kebiasaannya lah, cerita-cerita ni, saat akhir si orang tua dia nak meninggal, anaknya pun mengajarkan kalimah syahadah. Kenapa diperlukan kalimah syahadah? 2 kalimah syahadah. Sebab itulah pengakuan dia sebagai seorang Islam. Jadi bagaimana keislaman mereka? Berkemungkinan keislaman mereka diterima oleh Allah Ta'ala. Berbeza dengan Abu Talib. Berbeza dengan Fir'aun.
Firaun pun mengucapkan kalimah la ilaha illallah saat akhir. Tetapi Allah tidak terima keimanan Firaun sebab hidupnya memang dia menentang ya, Nabi Musa alaihissalam. Dan tidak menerima ajaran Nabi Musa. Bagaimana Allah nak terima di saat akhir keimanan Firaun? Tak diterima. Berbeza dengan orang tua tadi yang diceritakan. Orang tua tadi dia tak menentang. Ya? Tapi bila saat akhir dia terbuka hatinya, tapi dah saat akhir diterima dia menerima Islam dan mengucapkan dua kalimah syahadah. Berkemungkinan besar ya, keimanan itu diterima oleh Allah Taala. Ya. Nyawa dah sampai tenggorok lah maknanya, tapi dia boleh mengucap lagi. Dia boleh mengucap lagi, ya. Dia tidak menentang. Dia tidak menentang, tapi di saat akhir tu dia terbuka hatinya. Ya. Insya-Allah lah. Ya. Keimanan ya, dengan izin Allah, ya. Keimanan dia tu mungkin diterima juga oleh Allah. Berbeza dengan yang disebutkan Firaun, Namrus, ya, ataupun Abu Talib, berbeza. Ya. Dia memang tak menerima. Ya. Yang ini benar menerima dan dia tidak menentang pun. Ya. Dia hanya beragama nenek moyang. Ya. Dia berpegang kepada itu. Tapi bila saat akhir dia terbuka hati. Ya insya-Allah lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan menerimanya. Ya. Walaupun hanya di hujung hayat. Ya. Itu beza dia. Ya. Itu pun juga biiznillah. Nampak? Biiznillah, dengan izin Allah sebenarnya. Dia boleh terbuka hatinya untuk menerima Islam. Ya. Tapi perlulah berbeza dengan orang Islam. Ya, kalau kita saat akhir kita tak payah mengucapkan dua kalimah syahadah. Kita hanya ajarkan la ilaha illallah. Tapi kepada mereka yang bukan Islam, saat akhirnya kita kena ucapkan dua kalimah syahadah. Tapi kalau dah tak boleh tidak, ya, tak boleh juga untuk mengucapkan itu, sekurang-kurangnya ucapkanlah la ilaha illallah. Ya, sebagai pengakuan tidak ada Tuhan melainkan Allah. Ya. Tapi seandainya dia masih boleh sebutkanlah dua kalimah syahadah. Tapi ingat ya, kepada orang yang dah Islam ni, Islam tak payah sebutkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ketika mati, tak payah sebutkan. Sebutkan la ilaha illallah, itulah saranan Nabi. Ya. Kalau dia dah mengucap, kita dah tahu dia menyebut, ya, ataupun mulutnya komat kamit menurut sebutan kita, ya, cukup. Jangan diulang. Jadikan dia yang paling akhir dalam ucapan dia. Macam tu. Ya. Kalau seandainya dia sudah mengucapkan, jangan diulang-ulang. Ya, itulah ucapan akhir buat dia. Wa yaj'alur rijsa, dan ia jadikan ar-rijsa, ya, iaitu seksaan, alal ladzina la yaqilun, atas orang-orang yang tidak mereka mengerti. Jadi rijsa ini dengan bermakna azab ataupun seksaan. Ya, kepada mereka apa yang tidak mengerti, ya, tidak mau mentadaburkan ayat-ayat Allah. Inilah golongan yang la yaqilun, tidak mereka mengerti. Ya. Ayat yang ke-101, sambung qul, katakanlah oleh engkau. Unzuru, lihatlah olehmu. Maza, apakah yang bis samawati, di langit-langit, wal ardi, dan bumi, wama tughniya, wama, dan tiada,
Tughniya ia berguna. Al-ayat akan ayat-ayat. Wan nuzur dan ancaman-ancaman. An dari kaum la yu'minun, tidak mereka beriman. Baik, ayat 101. Qul, katakanlah oleh engkau, unzuru maza fis samawati wal ard. Lihatlah olehmu akan apa yang di langit-langit dan bumi. Sebenarnya yang dikatakan ayat-ayat ini ialah tanda. Dan ayat-ayat juga disebut sebagai ayat-ayat Quran. Tetapi ya, ayat-ayat yang zahir ialah apa yang timbul di langit ataupun di bumi. Contohnya, adanya ya bulan, matahari, bintang, awan, hujan, itu semuanya adalah tanda-tanda ataupun ayat-ayat Allah. Ya, tanda-tanda kebesaran Allah. Yang kalau dipandang ke bumi dengan adanya tumbuh-tumbuhan, haiwan, lautan, ya, dan lain-lainnya, itu dah sebagai tanda-tanda ataupun ayat-ayat Allah. Itu namanya ayat yang zahir, yang nampak, yang kita boleh pandang. Ya, bukan ayat-ayat Quran. Itu ayat-ayat yang zahir yang boleh dipandang di langit ataupun di bumi. Di situ pun dah boleh ya menjadikan satu dalil ya untuk akal memikirkan adanya wujudnya yang Maha Pengatur, iaitu Allah. Ya, tapi wa ma tughniyal ayat, dan tiada ia berguna ayat-ayat itu. Mana yang dipandang adanya siang malam, adanya bulan, matahari, segala-galanya, ia tidak ada erti buat dia, tidak berguna buat dia. Begitu juga wan nuzur, dan ancaman-ancaman daripada Rasul pun tidak berguna. An qaumi la yu'minun, dari kaum tidak mereka beriman. Ya. Mana tidak ada ertinya, tidak ada ya bermanfaat kepadanya segala ayat-ayat itu. Ya, kepada kaum yang tak mau beriman, tak mau percaya kepada yang Maha Pengatur, iaitu Allah. Ini maksud ayat ini. Ya. Jadi ayat Quran, ayat yang kita baca ini, ayat yang zahir yang dikatakan di langit di bumi, itu yang kita pandang. Ya, adanya siang dan malam, itu semua ayat. Ya. Ini disebut sebagai tanda-tanda ataupun ayat-ayat Allah. Baik, sama lagi ya, ayat 102. Fahal, maka tidak. Yang taziruna, mereka menunggu. Illa, melainkan. Misla, seumpama. Ayam, hari-hari. Allazina, orang-orang yang khalau, telah lenyap mereka. Min qablihim, daripada sebelum mereka. Qul, katakanlah oleh engkau. Fantaziru, maka tunggulah olehmu. Ini sesungguhnya aku, ma'akum, bersama kamu, minal muntazirin, mina daripada, al-muntazirin, orang-orang yang menunggu. Baik, ayat ini ditujukan kepada orang-orang yang mendustakan Rasul. Ya. Apa yang mereka tunggu? Orang yang mendustakan Rasul ni, apa yang mereka nak tunggu?
Fahal yantaziruna, maka tidak mereka menunggu illa misla ayyamil ladzina khalau min qablihim, melainkan seumpama hari-hari orang-orang yang telah lenyap mereka daripada sebelum mereka. Ya. Orang yang mendustakan Rasul, melainkan yang ditunggu ialah Allah datangkan azab, dan melenyapkan mereka macam mana yang terjadi orang-orang yang dahulu. Macam itulah sebenarnya yang nak ditunggu oleh mereka. Apa lagi? Itulah yang nak ditunggu. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, fantaziru, maka tunggulah olehmu, inni ma'akum minal muntazirin, sesungguhnya aku bersama kamu daripada orang-orang yang menunggu. Sekarang kita tunggulah kedatangan azab, sama-samalah kita tunggu. Azab itu mengenai siapa? Jadi orang-orang kafir Quraisy, azab yang paling menundukkan mereka atau menghinakan mereka ialah peperangan Badar, yang mana kekuasaan mereka hilang. Itulah azab yang mengenai mereka. Yang mati sudah tentulah mati dalam keadaan kufur, dan mereka akan menjadi bahan bakaran api neraka. Itu dah tentu. Yang hidup, mana kalau seandainya mereka bertaubat dan mau menerima Islam, selamatlah. Tapi yang terazab dalam peperangan itu dan mati, mereka mati dalam keadaan kufur. Itulah yang mereka nak. Nak mati dalam keadaan itu. Tunggulah. Bila sampai masanya, itulah yang mereka nak. Tunggu. Itu dikatakan fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Tunggulah, sesungguhnya aku bersama kamu daripada orang-orang yang menunggu juga kedatangan azab itu. Dia nak akan sangat azab datang mengenai mereka dengan mendustakan rasul-rasulnya. Baik, sama lagi ayat seterusnya, ayat 103. Summa, kemudian, nunajji, kami selamatkan, rusulana, akan rasul-rasul kami, wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, kadzalika, seperti itulah, haqqan, satu kewajiban, alaina, atas kami, nunji, kami selamatkan, al-mu'minin, akan orang-orang yang beriman. Baik. Summa nunajji rusulana wallazina amanu. Kemudian kami, di sini Allah kemudian kami selamatkan akan rasul-rasul kami. Dalam sejarah Allah telah menyelamatkan rasul-rasulnya. Dan siapa? Wallazina amanu, dan orang-orang yang telah beriman mereka. Dalam cerita Nabi Nuh contohnya, siapa yang mengikut Nuh, Nabi Nuh, masuk dalam bahtera, itulah yang selamat. Kisah Nabi Musa, orang yang mengikut Musa, selamat. Tapi Fir'aun yang mengejar Musa, tenggelam. Begitulah nabi-nabi yang lain. Kazalika, haqqan alaina. Dan kazalika, seperti itulah, satu kewajipan ke atas kami, kata Allah, nunjil mu'minin, kami selamatkan akan orang-orang yang beriman. Itulah janji Allah Ta'ala. Baik, sama lagi. Kul, katakanlah oleh engkau,
Ya ayuhan nas, wahai manusia. In kuntum, jika adalah kamu. Fi syakkin, dalam keraguan. Min dini, daripada agamaku. Fala a'budu, maka tidak aku sembah. Allazina, segala yang. Ta'buduna, kamu sembah. Min, daripada. Dunillah, selain Allah. Walakin, dan tetapi. A'budu, aku sembah. Allah, Allah. Allazi, yang. Yatawaffakum, ia wafatkan akan kamu. Wa umirtu, dan telah diperintahkan aku. An, supaya. Aku jadi. Minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman. Baik. Kul, katakanlah oleh engkau ni mana Nabi lah. Katakanlah engkau ya Muhammad. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Manusia ketika itu ialah manusia, ya, ahli Mekah atau penduduk Mekah masa itu. In kuntum fi syakkin min dini, jika adalah kamu dalam keraguan. Syak tu mana ragu, ya, dalam keraguan daripada agamaku, kata Nabi. Fala a'budul lazina ta'buduna min dunillah, maka tidak aku sembah segala yang kamu sembah daripada selain Allah. Ya. Jika kamu ragu, ya, dari agamaku, ya, maka tidak aku sembah segala yang kamu sembah daripada selain Allah. Walakin, dan tetapi, a'budullah allazi yatawaffakum, dan tetapi aku sembah akan Allah yang ia wafatkan akan kamu. Jadi salah satu daripada poin yang kita nampak pada ayat ini, Nabi katakan, aku sembah Allah yang ia wafatkan akan kamu. Di situ tidak boleh nak diragui, ya, sebab kematian itu mereka tak dapat nak tarik supaya, oh, aku tak nak mati, aku tak nak mati sekarang, tak boleh nak tarik, ya. Ataupun yang nak mati kita nak, ya, hidupkan balik, ya, pun tak boleh, ya. Jadi di situ dah cukup satu, ya, hujah, ya, aku sembah Allah yang ia wafatkan akan kamu. Itu tak boleh nak diragui lah, ya. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, dan telah diperintahkan aku supaya aku jadi daripada orang-orang yang beriman. Ini pengakuan Nabi kepada mereka. Ayat 105, wa'an, dan bahawa. Akim, hadapkanlah oleh engkau. Hadapkanlah oleh engkau wajhaka, akan wajah engkau. Liddin, kepada agama. Hanifah, yang cenderung lurus. Wala takunanna, dan jangan sekali-kali engkau jadi. Dan jangan sekali-kali engkau jadi minal musyrikin, daripada orang-orang yang mempersekutukan.
Ayat 106 sambung. Wala tad'u, dan jangan engkau seru, min dunillah, daripada selain Allah, mala, apa yang tidak, yanfa'uka, ia memberi manfaat kepada engkau, ia memberi manfaat kepada engkau, wala yaduruka, dan tidak dapat ia membahayakan akan engkau. Wala dan tidak, yaduruka, wala dan tidak dapat, yaduruka, ia membahayakan akan engkau. Fa'in, maka jika fa'alta, engkau perbuat, fa'innaka, maka sesungguhnya engkau, izan, di waktu itu, minaz zalimin, daripada orang-orang yang zalim. Baik, saya masuk mula ya. Wa naqim wajhaka lid-dini hanifah, dan bahawa hadapkanlah oleh engkau akan wajah engkau. Wajah ini boleh dimaksudkan dengan diri, ya, diri seseorang. Ya, hadapkan atau condongkan, ya, dirimu kepada agama yang cenderung kepada lurus. Ya. Inilah agama yang dibawa oleh Rasul. Agama yang cenderung kepada lurus. Wala takunanna minal musyrikin, dan jangan sekali-kali engkau jadi daripada orang-orang yang mempersekutukan. Kalau disebut engkau di situ, maksudnya ialah ditujukan kepada Nabi. Ya. Jadi Allah tujukan ayat ini kepada Nabi supaya Nabi, ya, menghadapkan dirinya kepada agama yang lurus ini, iaitu agama Islam. Dan Allah melarang Nabi supaya jangan jadi seperti orang-orang musyrikin. Ya. Kemudian ayat selanjutnya, wala tad'u min dunillah, dan jangan engkau seru daripada selain Allah. Kadang orang tak faham bila, ya, dikatakan, ya, wala tad'u, jangan engkau seru, itu dikatakan sebagai fi'il larangan atau disebut fi'il nahi. Ya. Maknanya jangan engkau seru daripada selain Allah. Selain Allah kan makhluk. Ya. Dah terang-terang, ya, Allah melarang kita menyeru selain daripada Allah. Ya, tapi kita, orang-orang kita masih juga nak membenarkan, ya, membolehkan kita menyeru orang-orang yang soleh yang dah mati. Ya, kalau kita seru mereka, jadikan mereka sebagai perantaraan, ya, tak apa, boleh. Ya. Sebab dia orang soleh. Kalau kita seru kat mana-mana pun dia dengar seruan kita. Tengok, ya, membolehkan tadi dalil daripada mana? Ya, menghalalkan perbuatan demikian, ya, dalil daripada mana? Sedangkan ditegah oleh Allah Ta'ala kita menyeru daripada selain Allah. Kalau boleh, ya, kita menyeru selain daripada Allah, sudah tentu kita lebih, ya, utama menyeru Nabi SAW daripada, ya, orang-orang soleh yang lain. Sebab orang-orang yang soleh itu bukan Nabi. Ya. Yang kita seru selain daripada Nabi itu, dia bukan Nabi. Ya. Lebih baik kita seru Nabi kalau boleh kita menyeru selain Allah. Ya. Tapi Allah melarang. Jangan engkau seru daripada selain Allah. Itulah ajaran Nabi. Ya. Janganlah kita terikut-ikut dengan pahaman-pahaman yang membolehkan kita menyeru wali-wali, menyeru orang-orang yang sudah mati yang dianggap sebagai soleh ataupun wali. Sebenarnya keperbuatan kita ni, kita sudah syirik.
kita sudah sekutukan Allah. Ya, dan mereka punya faham katanya kononnya orang-orang soleh ni yang dah mati ni, dia dengar seruan kita. Kerana seruan kita disampaikan kepada Allah. Ya, dan Allah pun terimalah kita punya permintaan. Ya, dalil mana? Keterangan mana? Ya. Sedangkan Allah Ta'ala banyak menerangkan dalam Quran, di antaranya, ya Muhammad, Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wahai Muhammad, jika hamba-hambaku bertanya dari hal aku, maka sesungguhnya aku ini hampir. Ya. Ud'uni astajib lakum. Serulah aku, kata Allah, aku perkenankan seruan kamu. Allah ini bukan makhluk. Makhluk ini terbatas. Ya, bila dia dah mati, dia tak tahu apa-apa lagi, tak ada hubungan lagi dengan kita, tidak ada perantaraan lagi dengan kita. Hanya hayalan-hayalan, ya, manusia-manusia ini yang telah, ya, dipengaruhi oleh syaitan ataupun iblis, menjadikan kita, keimanan kita tergugat. Apa tujuannya iblis buat demikian? Ya, supaya kita jadi syirik. Bila syirik, kita akan kekal dalam neraka. Bila kekal, sama kawan dengan dia. Ya, itu tujuan dia. Ya, tapi kita tak nampak perbuatan itu perbuatan syirik. Ya. Serulah Allah. Allah itu akan mendengar seruan kita. Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat. Maha tu. Ya. Kenapa kita nak seru, nak minta perantaraan daripada makhluk-makhluk yang sudah mati? Ini perbuatan orang-orang musyrikin. Orang musyrikin, dia minta kepada berhala itu dianggap sebagai roh suci. Jadi roh suci ini katanya akan menyampaikan kepada Tuhan besar. Tuhan besar tu Allah. Ya, jadi kononnya dia permintaan tadi, dia minta kepada roh suci ini untuk menyampaikan hajatnya kepada Tuhan besar. Samalah kita minta kat wali yang dah mati, kita seru wali yang dah mati, kononnya wali ini dapat menyampaikan hajat kita kepada Allah. Ini semua hayalan, ya, yang iblis nak menyesatkan kita. Ya, kita solat, menyembah Allah, minta pada Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kenapa bila di luar solat kita tak dapat pertahankan? Tak dapat pertahankan kalimah-kalimah tauhid tu. Ya. Berzikirlah sampai berbuih-buih la ilaha illallah. Ya. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tapi dalam berdoa, ya, menyeru selain Allah. Apa artinya? Ya. Di sinilah kesilapan besar umat Islam. Ya. Apalagi mereka yang, ya, kadang yang menghalalkan atau membolehkan ni, ya, dipandang, ya, sebagai orang yang hebat, ahli agama, ya, dengan pakaian-pakaian yang dipandang sebagai orang-orang yang soleh. Hakikatnya mereka mengajak kita ke dalam neraka bersama dengan iblis. Ya. Sebab selain makhluk ni sifatnya mala yanfa'uka wala yaduruka. Ya, apa yang tidak ia memberi manfaat kepada engkau dan tidak dapat ia memberi bahaya kepada engkau. Kalau Allah nak turunkan hujan terus-menerus, serulah wali-wali sampai 1000 wali sekalipun, dapatkah dihentikan hujan tu? Ataupun Allah tidak mau menurunkan hujan, ya, berterusan, ya, serulah, ya, baik 1000 wali sekalipun untuk menurunkan, tak ada. Mereka tak dapat nak memberi manfaat atau nak memberi mudarat, ya, buat kita. Ya. Dan Allah memberitahu kepada Nabi lagi, fa'in fa'alta, maka jika engkau perbuat, ya Muhammad, mana Nabi menyeru selain Allah contohnya, fa'innaka izam minaz zalimin, maka sesungguhnya engkau di waktu itu daripada orang-orang yang zalim. Zalim di sini yang dimaksudkan, Nabi digolongkan sebagai orang musyrikin kalau Nabi melakukan demikian. Tapi sebenarnya Nabi tidak pun melakukannya. Tapi hanya satu, ya, warning daripada Allah. Kalau Nabi sendiri berbuat demikian, pun Nabi tidak selamat. Ya. Jadi artinya Nabi juga tidak ada kuasa witu. Oh, Nabi boleh sekutukan Tuhan, boleh menyeru selain Allah. Kita tak boleh. Tak. Nabi pun kalau buat pun Nabi akan, ya, termasuk orang musyrikin.
Sebab itu, ya, kalau Nabi sendiri pun Allah tegur, apalagi ia umatnya, umat Nabi. Ya, janganlah sesekali kita menyeru selain Allah Ta'ala. Baik ia berupa gambar, berhala ataupun hanya sekadar hayalan orang yang kita anggap sebagai wali. Serulah Allah, apa salahnya? Kenapa kita nak menyeru selain Allah Ta'ala? Inilah akidah yang ditunjukkan dalam Quran. Baik, sampai situ. Sadaqallahul azim. Kalau ada pertanyaan boleh tanya.